Game on the line in the fourth. Running up and down the court. I kill him, I do it for sport. Crunch time, when it's crunch time, I'm always gonna put in the work. You just keep coming up short, but somebody gotta get hurt. Crunch time, when it's crunch time, ooh, it's all about us in the end now. I ain't out here making friends now. Hit them with a turnaround if they wanna see how it pans out. I'm just trying to be a champion, trying to leave behind a legacy. MVPs in the ambience, but they champion me. I'm always gonna put in the work. I'm just trying to be a champion. I'm always gonna put in the work. MVPs in the ambience. I'm always gonna put in the work. I'm just trying to be a champion. I'm always gonna put in the work. MVP, but they Prva testna utrka za nadolazeću sezonu karting natjecanja održana je u utorak 21. svibnja 2024. u Go-kart centru West Zagreb koji se nalazi u okviru Westgate Shopping centra. Sudjelovalo je 12 iskusnih vozača i vozačica koji su se rado odazvali kako bi testirali ovu najnoviju karting stazu u Zagrebu. Panda Infinity Speedway spoj je dviju staza, Panda Express i Bamboo Circuit, te tvori najveću unutarnju karting stazu u Hrvatskoj. Dugačka je 1150 metara, a ima ravni pravac od 110 metara na kojem bolidi razvijaju najveću brzinu. Brojne šikane i zavoj čine stazu uzbudljivom i idealnom za iskusnije, tehnički kvalitetnije vozače zaljubljene u automoto, sport i brzinu. Sama utrka protekla je u natjecateljskom, ali i prijateljskom ozračju. Tih je 12 minuta bilo puno adrenalina i uzbudljivih preokreta da bi na kraju zlatnu medalju odnio Damjan Kršić. U lipnju će se Go-kart centar West Zagreb uključiti u svjetsko prvenstvo u rental kartingu Sodi World Series. SVS natjecanja uključuju pojedinačne utrke, ekipna endurance natjecanja i junior kup koji je namijenjen vozačima do 15 godina. Pozivamo sve zainteresirane da se registriraju i prijave za utrku putem linka ispisanog na ekranu. I'm always gonna put in the work. I'm just trying to be a champion. Go-kart centar West, mjesto gdje nastaju pobjednici.